Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, mbanje kubashimira ukuntu mwama muri kumwe natwe mu biganiro vyose tubatunganiriza, mukatwereka yuko muriko murabikurikira muri benshi, kandi mukaduha n'intererano kugira ngo imico n'akaranga vy'Uburundi bishikire benshi, kuko twasanze ari benshi bakeneye kubimenya, cane cane abakunda igihugu c'Uburundi n'ikirundi. Uyu munsi rero ikiganiro c'umunsi gishimikiye kuki? Uyu munsi ikiganiro gishimikiye ku biti kama bibiri, arivyo bita umurinzi hamwe n'umumanda. Twaragiye turashika Inkoma, hariya bita ku Mpinga, turaganira n'abakurambere. Ivyo twashoboye kuganira kuri ivyo biti bibiri nivyo muza kumva ngaha, turaza kubacishirizamwo mwumvize ingene babituyagiye. Nuko rero muza gusobanura yuko umurinzi wari ufise uruhara ruhambaye mu buzima bw'Abarundi co kimwe n'umumanda. Mbaye rero ndabacira ku mayange ivyo twaganiriye, nuko umurinzi wavamwo inkinzo. Inkinzo rero niyo yifashishwa bagiye ku rugamba. Izi nkoho tubona ubu ntizari bwaboneke, kandi iyo nkinzo kandi batubwiye ko bayishira mu ndaro ya rugabo, ibikorwa vyayo ingene vyagenda muraza kuvyumva. Ego, hanyuma rero tukabandanya kandi no mu bikorwa vyo kubandwa, uyo murinzi wari ukomeye cane, wari ufise uruhara mu buvuzi kama. Umurinzi waravura, muraza kumva ivyo wavura. Hanyuma rero umumanda nawo wari ufise uruhara ruhambaye mu migigwa yo kubandwa. Ego, hanyuma rero akaba ari wo wavamwo n'impuzu bambara. Murumva yuko ivyo biti bibiri vyari bikomeye cane. Ivyo biti rero Abarundi bakaba baciye bavyita ibiti vy'Imana. None rero reka mbanze ndabahe akaryo mwumvirize ibiganiro twagiranye n'abo bakurambere b'Inkoma, hanyuma rero mu kanya nca ngaruka tubandanye. Murakoze mwese, mugire amahoro. Ejo yari yambajije, navyibagiye kubabwira ngo mumuzanire arabe, yari yambajije ko atanu hoba hari umurinzi. Umurinzi aho hafi hariyo. Iriya narese kuri kutamande umurinzi. Oya, ngahe nahaye ngaho bategera, urabyumva, ariko ngo Protection. Ikinga muri rubanza rwa Gihanga. Hama niki, hama umurinzi nawo? Umurinzi Bawukoresha iki? Umvira, umurinzi Niwo bwaje wavamwo inkinzo. Niwo wavamwo inkinzo. Niwo babasha bazishira mu ndaro. Bayishira mu ndaro kugira ngo imvyeyi izoroheremo. Co kimwe n'abagiye kurwana bategerezwa Bagenda bari kugira bikingire. Ni igiki citwa umumanda? Ari igiti c'umumanda cahara n'ivyami baja Iyi ni ukugaragara. Ibihe vy'umuganuro. Ico giti bagishirako Kiriho nyine inkinzo. kuva kiriho. Bagishirako inkinzo. Oya, umumanda, umumanda Umumanda imirinzi y'amababi, ariko hariho umurinzi ukorwa n'iyo nkinzo. Inkinzo niyo kwikingira ubwa mbere l'obstacle, nk'ubu uteye ibuye uteye umwambi. Ico giti naco cari iki? Ico giti c'umumanda. Cyari inkinzo. Ico giti c'umumanda rero cari agitiwe ku bantu no gukoramwo impuzu z'ibiti, kuko ntazi impuzu nk'izi Zari. Niho rero baca uwo murinzi, uwo mumanda bawufata nk'igiti c'Imana co kimwe n'uwo murinzi. Rero uwo mumanda ufise role mu vyo kubanza no gukorwamwo impuzu, mugabo umurinzi ukabamwo inkinzo no kuja N'ubwato. kubanza. N'ubwato bwo kwamamaza. Nubwo bwato rero isato inyweramwo bwaba bukozwe mu murinzi. N'umumanda umurinzi barakuba Umurinzi. Barayikubita umuntu arawunywa n'abana iyo kuri n'abana hajya bakwiye gukingamo barafata burya butwe butwe bw'umurinzi bagasekura bakabukira ugasanga arahiye. Umurinzi ni igiti gikomeye. N'uburwayi amangati buriye barawumuvugutira afashwe n'amangati akagira amangati. Urabona nicyo gituma bari baciye nyine basokuru bavyara ba dawe bari baciye bagira ngo inkinzo bakamukora ku nkinzo. Nicyo gituma Urabona bagize ati inkinzo bariko inkinzo urumva carabafasha kuva vyara ba dawe barabafasha kuko je naranda n'ababaza babahinga nabo nyene harya baja kurwana kuri baba barasize batumitamisa abaperezida bariko bararwana nabo nyene baguma barwana. Kandi bakaba barasa amacumu intambara bakaba n'igihugu carubakana na ba sokuru wacu bavuye hariya hepfo aba babiri bitwa n'abarutse bararasana nyene hariho ibigobe vyari bimeze vy'amashyamba nahora ndababaza none iyo kingiye bijya bishya niko gutosokora mwagira muti maze abasokuru bavyara batahe ati twahitana umwambi tugakomera ugasuka mu buzima kandi bakaza. Murakoze cyane rero nk'uko mwagiye murabyumva muri ayo majwi y'abakurambere, umurinzi waravamwo inkinzo. Inkinzo rero niyo bifashisha mu gihe bagiye ku rugamba. Mu migigwa rero nayo ijanye no guterekera no kubandwa, nuko iyo nkinzo mwumvise yuko urya mutama tubwiye yuko bayishira mu ndaro ya Rugabo. Indaro ya Rugabo nayo narabashikirije ibikorwa vyayo, nk'iyo bimirije urubanza buca babandwa, barazana n'inzoga ikozwe mu buro benze mu buro hama bakayishira muri iyo ndaro ya Rugabo. Wumvise yuko baca bazana n'iyo nkinzo bagashira mu ndaro ya Rugabo. Ibikorwa ingene vyagenda nivyo tuzobandanya mu biganiro bizokurikira. Hama mu bijanye n'imiti naho mwumvise yuko n'uwugwaye amangati yaranwa umurinzi. Ayo mababi yo mu burinzi yavuguta akayanywa. Ibikorwa vy'umurinzi narabatunganirije ibiganiro vyinshi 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 cane ngaha kuri Nyibutsakaranga TV, kuri YouTube. Mubandanye rero muvyumvirize kugira ngo mwige ibitari bike. Umumanda nawo nuko yabidusiguriye neza mu migigwa yo kubandwa, umurinzi warakora. Umutama rero twaganiriye wo mu ntara ya Rutana yaratubwiye ingene uwo mumanda wakora. Ego reka ndabacishirizeko nuko rero uwufukamye imbere ya kiranga agomba gusenga, asabe ivyo yumva ashaka, yafata utubabi tw'umumanda akaza aradukubita mu minwe, adukubita mu minwe avuga ati kiranga kiri umweru urampa ibi n'ibi. Hanyuma rero kiranga nawe yaravumera mu kumvisha uwo muntu yuko ivyo amuganiriye avyumvise kandi ko agiye kubironka. Umumanda rero niwo waca uvamwo n'impuzu bambara. Ego muramumva akarimba bavuga ngo sogokuru yarafata umumanda akawutonora akagenda akawugenyera hepfo no haruguru, hama agaheza akomorora igishishwa akagenda akagikubita n'imangu, akagihonda n'imangu, hanyuma akazoza kuziga ya mpuzu yiwe mu rushanga, hanyuma akayambara. Ego ingene vyagenda, muraja kuri Nyibutsakaranga TV kuri YouTube murabisanga na nyampuzu y'igiti jewe narayiberetse muza guca muyibona. None rero reka ndabasezere. Mwumvise igituma abarundi bafashe ibiti bibiri. Umurinzi n'umumanda bakawita ibiti vy'Imana, kubera babona yuko ivyo biti bibiri vyari bifise uruhara ruhambaye mu buzima bwabo. Mwumvise nk'umurinzi kuva haravamwo umuti, barahingura imiti mu giti c'umurinzi, hakagirwa n'indi migirwa myinshi y'ubuzima bw'abarundi bifashishije ico giti bita umurinzi, kuko narababwiye yuko umurinzi rivuye mu kurinda, bavuga yuko umurinzi urinda kaje, nico gituma wasanga umurundi ku rugo rwiwe yarateye ico giti bita umurinzi, kuko cari gifise ibikorwa vyinshi nagiye ndabibasigurira ngaha. Umumanda nawo nyene murawumvise. Mu misi iza rero ngiye kubakorera ikiganiro kuwo mumanda nawo, ndabereke n'ishusho yawo muwibonere. Ubu nuko tugize ibiganiro bibiri, ndababwiramwo ivyo biti, sininjiye mu mizi ngo ndababwire ibikorwa vy'umumanda, ariko ibi bikorwa vyo murinzi vyovyo narabibahaye. Nuko rero tuzosubire mu biganiro vyo hanyuma, mvuga nti tugire amahoro, murakoze cane.